Nyob zoo sawv ntxov, hnub no kuv muaj ib qho qhuam laj ub no yuav los qhia nej na yom. Ua cas es ib txhia niag poj niam es nws ntaus me nyuam tag lawm es zoo nkaus nws nyuaj nyuaj siab na yom. Ib tug me nyuam nws uas los yug rau hauv koj lub plab mas nws ntshaw koj tshaj plaws nws thiaj los yug hauv koj lub plab na, nws xav los ua ib tug, nws xav los ua neeg nyob na yom. Yog hais tias koj muab nws tua pov tseg lawm es koj puas yog ib tug neeg zoo na yom? Koj muab nws tua pov tseg ces zoo nkaus ib yam tib neeg zoo nkaus nws muaj txoj kev npam na yom, nws mus tua ib tug tib neeg mas nws npam. Niaj hnub no nej sim saib leej twg mus tua tib neeg tsis muaj leej twg muaj txoj kev kaj siab na yom, nws nyuaj siab tag li vim dab tsi? Vim hais tias tus tib neeg es nws los yug hauv koj lub plab no na, nws nqa daim ntawv los, nws los yug, yog lawv kam noj kom nws los nyob tsawg xyoo nws mam li tuag ces nws muaj daim ntawv ntawd lawm yom. Yog hais tias koj muab nws tua ua ntej nws daim ntawv twb tsis tau tag ces nws yuav nyob vos vias ntawm koj ib ncig na, ces nws nkaus nws chim chim ces nws pheej los ua rau koj nyuaj siab na yom. Cov neeg li no mas yog nws muaj txoj kev npam na, yog nws muaj txoj kev npam lawm mas yog hais tias koj tsis phom yuav muaj me nyuam na yom, koj liab koj tsis lob mas koj xob txawm mus yug me nyuam, koj xob txawm mus muaj me nyuam, vim hais tias koj muab tsis tau rau nws koj thiaj muab nws tua pov tseg, puas yog? Koj tsis phom koj thiaj li muab tus me nyuam ntawd kaus pov tseg mus. Yog ib tug tib neeg nws muab ib tug me nyuam kaus pov tseg mus lawm mas nws yuav tsum nyom hab tias nws phim, nws phim lawm mas nws yuav tsum ua zoo na yom, ua zoo rau txhua leej txhua tus na yom, ua kom zoo zoo lawm xwb, nws xob los ua phiv na. Tib neeg nyob leej twg los yeej txhaum tau na yom, vim las yus txhaum mas yus yuav tsum nyom hab tias yus txhaum mas yus tig ua zoo, tig ua zoo, ua zoo li cas? Ua zoo rau txhua leej txhua tus, ua kom lawv muaj kev kaj siab na yom. Yog koj ua tau qhov no na, ces zoo nkaus koj ntxias es tus tib neeg es koj tau muab kaus pov tseg na yom, koj tus me nyuam es koj muab kaus pov tseg na, yog koj ua tau qhov no ces nws zoo siab na, zoo nkaus nws chim chim rau koj ces koj yeej mus hais tias zoo rau kuv, zoo rau kuv, zoo rau kuv no ces nws siab muag na yom, nws siab muag ces nws tsis thwm koj na. Ho yog hais tias koj tsis xam pom koj qhov kev txhaum, koj tseem yeej mus ua qhov tsis zoo ntxiv ces nws yeej caum koj na yom, zoo nkaus lawv hu hais tias npab na, yus muaj ib lub txim hnyav hnyav caum yus na. Yus muaj ib tug, yus mus muab nws tua tuag nws tus ntsuj plig caum yus ces yus ua dab tsi los yus nyuaj nyuaj siab, yus ua dab tsi los nws tsis nce tes na yom. Ces kuv thiaj li xav neb nam kom peb txhua leej txhua tus peb cov poj niam tsev, nej txawm tsis tau phom hauv nej lub neej, nej txawm nrhiav tsis tau ib pob nyiaj los tos txais nej tus me nyuam ces nej xob txawm yug nej tus me nyuam na, vim hais tias nws ntshaw kom nej hlub nws tshaj plaws na yom. Yog hais tias nej hlub tsis tau nws es nej yug nws los ces nws ntshaw nej txoj kev hlub ces nej muab tsis tau rau nws ces nws tu siab tshaj plaws na. Li no xwb os. Yog leej twg nyiam kuv hais no ces pab kod like kod tiv tam kuv thiab na.